Monti e Mare, dat heescht Bierger a Mier. Dat heescht, wann ech d'Bierger spieren, de Wäitbléck an de Bierger, wann ech dat waarmt Mier spieren an de Sand ronderëm mech. A besonnesch wichteg ass awer och fir mech, wann ech ufänke kann d'Zäit ze vergiessen. Déi Alternance zwëschen engersäit Erhuelung an anerersäits enger kultureller Beräicherung, déi deet mer dann einfach ganz gutt. An och e gutt Buch liesen. E Buch liesen, wou ech zudeem och nach an déi Welt vun deem Buch kann antauchen an dobäi, wéi virdru gesot, d'Zäit ka vergiessen. Dat deet einfach nëmme gutt. An dann natierlech och gutt iessen.